Major Komandu na'in-rua, Major Komandu Pertu Seunfin, no Major Komandu Antão Claudino, fila hikas mai Timor-Leste, hafoin termina hala'o misaun Forsa Pás nian durante tinan ida semana rua iha ne'ebá. Kuarta-feira loron 13 fulan Marsu ne'e, iha Kuartél Jerál Fatuhada, Major Komandu Pertu Seunfin hateten, família tenke iha fuan boot hodi simu situasaun bainhira hetan orden ba halo parte misaun Forsa Pás nian iha nasaun sira ho konflitu. Major Komandu Pertu Seunfin afirma, vida militár prontu simu no la ta'uk atu hasoru kualkér situasaun, inklui ba Sudaun do Sul. Nia haktuir, hahú husi fulan Fevereiru tinan 2023, sira na'in-rua ho Major Komandu Antão Claudino desloka ba hala'o misaun pás ONU nian iha Sudaun do Sul durante tinan ida semana rua nia laran. No durante iha Sudaun do Sul, Major na'in-rua ne'e reprezenta nasaun Timor-Leste, no mós reprezenta instituisaun F-FDTL. Oke, di'ak, hanesan públiku hatene katak iha 2023, Fevereiru, ha'u ho kolega na'in ida, ami rua ba iha misaun UN, UNMISS, United Nations Mission in South Sudan, durante tinan ida semana rua iha South Sudan. I durante ne'ebá ne'e ami reprezenta hanesan nasaun Timor, no mós instituisaun F-FDTL nian. Iha ne'ebá ami hetan esperiénsia barak relasiona ho misaun iha ne'ebá. No mós iha ne'ebá mós ami dala barak kuandu iha konversa ou iha patroli nia laran, ami hasoru iha komunidade ne'ebá, ho tan entidades balun, ami sempre fahe esperiénsia kona-ba Timor nian ba iha nasaun South Sudan nian ema sira. Atu ne'ebé sira bele harii pás iha sira-nia rain rasik. Di'ak, hanesan riskus ka dezafius ou difikuldades ne'e, hanesan riskus, bazeia ba riskus ne'e, ita haree halai liu ba ita-nia seguransa pesoál. Oinsá mak ita tenke ser evita, prevene situasaun sira para ita labele hasoru. Tanba ita nunka hatene situasaun saida mak atu mosu ba ita. Tanba hanesan ita-boot sira hatene katak rai ne'ebá, rai ne'ebé luan, no iha problemas ne'ebé ke kompleksu. Tanba ne'e mak ita tenke ser hatene oinsá ita atu deal ka ita atu bele hasoru ema sira-ne'e, liuliu ba iha grupus ne'ebé ke sira sempre kria konflitu ne'e. I kona-ba dezafius, ha'u hakarak informa ba ita-boot sira katak dezafius ne'ebé ke iha UN nian ne'e, ba ami la iha problema tanba UN prepara ekipamentus, materiais, ba ami para bele halo servisu iha ne'ebá. Tanba ita, mezmu ke ita iha ne'e, ami la lori, maibé to'o iha ne'ebá sira fó ba ami para ami bele uza ba iha ami-nia misaun ne'e. Kumpre misaun iha ne'ebé de'it mak sira haruka ami. Ne'e. Di'ak, hanesan aman ida ba família ida, ou hanesan reprezenta nasaun, ita-boot sira hatene katak ha'u uza farda, ou ami hanesan uniforme, nunka atu hakfodak ou nunka ta'uk ba situasaun saida de'it, tanba ne'e ami-nia devér, no ami-nia misaun ne'ebé tenke ser kumpre. Tanba ami hanesan lutu ba nasaun, no reprezenta nasaun nian, hanesan espellu nasaun, ami tenke hatudu ami-nia bravo ka ami-nia brani ne'e, iha ne'ebé de'it. Situasaun saida de'it, ami ha'u hanoin la iha problema ba. Ba família, sira tenke ser komprende, tanba ida-ne'e mak ami-nia servisu. Sira tenke ser fuan boot hodi simu. Saida de'it mak atu akontese ba ami, sira tenke ser simu. Depois de Grasas a Deus, ha'u bele fila, ami-nia dua kolega fila ho di'ak. Mas hanesan hakarak informa ita-boot sira katak ami, iha ne'ebá ami-nia kolega balun, sira hetan presaun, hetan ambush, ka hetan emboskada, i balun hetan detensaun, tanba rai-na'in, forsa sira iha ne'ebá, kaer sira, no detein, depois halo investigasaun, i depende depois sira-nia koordenasaun ho parte hotu-hotu, mak foin bele liberta nia, i infelizmente nia liberta tiha nia husi detensaun ne'ebé nia, husi kapturasaun ne'ebé nia hetan. Ne'e katak, depois de misaun, ami tenke fila mai servisu hanesan normál, hanesan iha instituisaun, i depende depois kolokasaun ne'ebé ke ha'u mós hatene ona ha'u-nia kolokasaun foun iha ne'ebé, i agora ha'u sei hasoru iha pesoál, para depois ha'u bele bá fatin ne'ebé ke ha'u sei bá servisu ou kumpre nafatin ha'u-nia devér hanesan militár iha F-FDTL. Oke, di'ak, infelizmente ami foin to'o iha Horibainrua, Horibaintolu, tanba ne'e maka ami tenta para prepara ona matéria balun, informasaun balun para depois fahe ba sira. I ami mós iha preokupasaun, tanba hanesan informasaun di'ak ba sira, para depois sira bele hatene, para kuandu bainhira to'o iha ne'ebá sira iha ona informasaun, iha koñesimentu, para sira bele evita, ou sira bele halo tuir saida maka iha, tanba tinan ida-ne'e, dezembru, iha nasaun ne'ebá sei iha eleisaun jerál. Sira sei iha eleisaun, maibé hanesan ita-boot sira mós bele akompaña, katak iha ne'ebá ne'e entidades rua mak sei sempre hamosu konflitu. Espera katak iha tinan ida-ne'e, iha dezembru, eleisaun ne'e bele realiza ho di'ak. Entretantu, Komandu FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste nomeia fali Major na'in-rua seluk sei desloka ba Sudaun do Sul iha tempu badak, hodi substitui hikas komandu na'in-rua ne'ebé sira-nia misaun remata ona. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.